Spectaculum spectabilissimum. Vobis enim demonstrato fabula, quae inscribitur De Orpheo et Eurydice. Quae fabula nobis dicit Orpheum uxorem suam servare velle, quae morsu draconis moli debuit. Ideo in regnum umbrarum descendere Orpheum, ut uxorem soli et terrae reddat. Videamus an contingat Orpheum. Histriones agunt studentes linguis antiquis et arti biologicae. Nonne hodie dies pulcher est? Sol ridit, laeta sum. Mox aderit maritus meus, Orpheus, laetamine mecum. Videte illam feminam pulcherrimam omnium feminarum. Videte Eurydicen. Quare vos non audeo gaudentes pulchritudine eius mirabilissima? Quare vos non video laetantes decore eius spectabilissimo? Miramini mecum formam formosam et gradum ineffabilem. Quid audeo? O, ibi est Aristaeus, iste moechus libidinosus. Quid vis, Aristae? Salve, regina cordis mei, salve, Eurydice! Veni in sinum meum! Brachia tua aperta ami, noli tangere circulus meos. Nomen tibi notum est me Orpheo nobuisse? Me infelice. Femina est fera, frigidissima. Agi. Iam nunc? Quidquid est, timeo feminas et oscula dantes. Ego murus sum. Murus firmissimus. Hoc bene evenit. Me condam post hunc murum, ne me videat. Quid non mortalia pectora cogis, amoris sacra fames? Cogita quis sim? Cogito ergo es Orphe! Valde gaudio terris! Salve, Eurydice! Etiam mihi gaudio est. Sed paululum te solam linquere, ut nobis plenam afferam. Valeas. Quis tu es? Et quid es mei? Ego sum Sertorius, angelus deorum, et Eurydice mortua est, quia venenum anguis eam interfecit. Aha. Ego eam, Eurydicen, not anguem, ad inferos ferro. Ibi ipsa umbra fiet et maritum exspectabit. Sed nunc est eundum, ergo finiamus colloquium. Thesaure, thesaurula, pullula, cenam tibi affero. Quid avis hic? Ego... Ubi est Eurydice? Ego non fui. Ego non fui. Mea culpa, mea maxima culpa non est. Est culpa viperae. Viper fuit in herba et Eurydicen mordit. Et nunc mortua est puella pulcherrima. Oh, dies ater est. Mea Eurydice. Mea Eurydice est mortua. Quonam? Sum, Hermes venit et eam secum tulit deorsum. Evasit, rupit. Sic est, sed ubi intraverunt inferum locum? Eo ierunt in istam regionem. Ergo eo, eo. Ergo et ego, eo, neque eo. Salvete in regno Plutonis. Ego sum Cerberus. Qui canis terribilis umbras effugientes redigo in locum. Id est meum, meum officium. Et ego sum fugitivarius optimus, optimi. Sed propter tria capita mea semper surio. Semper surimus. Et spero mox Mercurium novas animas apportarum huc, ut favi melle aliquid conditi accipiam. Accipiamus! Sed etiam favi mihi non iam placent. Quia semper accipio, semper, semper. Sed unus cardo strepit. Veni hac via, Eurydice, me celeriter sequere. Sequor. Omnia hic tam obscura et pallida sunt. Mox aderimus, iam video Cerberum. Cerebrum tuum non durabit, si ei parvum dederim. Cerbere, accipe sagittae tuam, parvum, parvum bonum. Quid facis tu in illo loco? Nolite me turbare. Ah, salvete. Necesse est me finire hunc ordinem tertium studentium, qui vel baccalaureatum vel masterum appetant. Nisi mihi quid otii fuerit, non finiam antequam novus ordo praescribendum erit. Cur ita laboras? Cur tam sedulus es? Femina, quomodo te fugit? Etiam nunc in universitate multi studentes sunt, qui vel baccalaureatum vel masterum petant. Sed nondum finitus est eorum ordo, quia iste Cerbellus paginas meas devorabat. Quod tam isurit, fortasse olim omnem intrare sinat, cum ei quid cibi apportet. Sed nunc est satur, ei favum dedi. Sed tu, Festina, audidi iam studentes novos adesse, quibus ordus novus dandus sit. Ah, iam, iam festino, iam festino. Sed sinite me, ut sat mihi sit temporis ad ordinem finiendum. Vale. Salvete, rex et regina inferorum. Salve, Mercuri. Habesne novam animam, quae in saecula saeculorum hic sustineat terrores horribiliores? Sic est. Habeo pulchram Eurydice.